Te, innsungsang te nan to kerhki khi ka lo phut lo. A poi tuk ka lo ti, a ṭha tuk, to tlang ding. Biakinn in nan to vek tein inn khal a vung to vivo lo ti kha ka lo bet duh bet lai. Ka sim duh sawnmi cu ziang a si ti cu, tusun ni tiang ka zoh ringring kan aa ne chet pakhat te cu ziang a si ti a si le maw? Caan na neih a si le na hmin na hmuh ti zur zo in rong mai aw. Hngah ṭul hlah, hngah ṭul hlah. Cucu ho khaw kan tlaksamnak te kan theithiam maw? Caan kei ka co ve, tuisun ah bulletin kan zoh aw, ka caan um, rak ralring ten ti aw. Hngah ṭul in um hlah, naukai nei khal kan um lo, naukai nei pawl khal caan ngah cuang lo. Cucu ho khaw kan thupi tuk mi ding mi ding. Caan van um khal le rak hngak khoi tuk aw saw, anih te rung suak ma suak lo ding ti vek i dunglam her hrut hro i khuallian kan nei in ti vek cu, aw, a dang ah cun tlamtling zet nain an tik le cu caan hi an upat lo si hi, ti an run ti mai ding. Cuih ruangah tusun ihsi thokin ke kan kar tlangnak dingah kanmah le caan cio, aw, kei caan ka neih si, cuih mi zawn ah feh keng, rak ralring cia dingah Bawi Khrih hmin in thumai hruai ah ka lo thlen thei duh. Kan thu kha Korin kuat khatnak thotho kan run siar ding i, bung 6 cang 19nak te in thazaang kan lak ding. Kan zaten kan siar tlang ding. Nan ruangpum cu Thlarau Thianghlim biakmi a si i, cui Thlarau cu nan sungah a um i Pathian ih pekmi a si. Nannih cu nanmah ih ta nan si nawn lo, Pathian ih ta nan si. Ca Thianghlim kan siarmi, Pathian ih Ca Thianghlim kan siarmi Bawipa in thar in thluasuahnak pek hram seh. Nan rak peh tum ciamco ka siang hrih lo, pia dang kha cu mai zarah si lai ding. Bung dang kha mi ta, a hnuai ta te kha bung dang, cang dang ta run si ding. Pathian sunlawinak hrangah ti kha hmai zarah si lala in kan dunglam zarah Pathian sunlawinak a feh dan dang. Pathian sunlawinak hrangah ti kha hmai zarah a feh dan dang ding. Tu cu ziang ruangah nannih cu Pathian Thlarau Thianghlim biakinn nan si i, ziang ruangah Thlarau Thianghlim cu a ṭhangso thei lo, ziangmi nat hrik pawl in ha an kai ti kha kan ruat tlang ding. Ziangmi natnak a nei ku a ṭul maw ṭul lo? Hi Thlarau Thianghlim bal sehla ziangtin so na tisa nunnak in kan zoh mai ding. Na tisa nunnak, nitin na nunnak ah na kor ah maw, na ke ah maw, na kedam ah thil bal le thil ṭha lo mawi lo na um sile, na lung a kim maw, na hna ngam maw? A borhbah khal le na hna ngam maw? Kha maw? Ṭha tein ka lo sim. Kei khal thazaang ka lak ve. Na zawn ah a lo pahnak zawn tla rung um sam seh ti khi kei ka duh thusam si. Thuthang ṭha kan sim tikah na luat thluh a si le cu ka duh lo, kan thlacammi hi. Bawipa, hi nu, hi pa, keimah ih nunnak seh, kawhhran a ṭhatnak ding kan simmi ziangah so a tham thei lo. A nung lo ding hi ka ṭih tukmi si. A zawnte a thlen tikah, "E, hi mi area cu keimah ih covo reng si. Ka zuam ding, ka ti ve tum pei," ti nunnak kan nei ding. Cucun ṭhangso kan si. Kan sim zo. Zawi hrangah kan hman kan ngai lo ding. Na hrang rori si tu ka phuanmi hi. Nangmah nu, nangmah pa hrang a si. Cucu ṭha tukin kan ruat ding. A dik maw dik lo ti tla kha ṭha tein kan ruat ding. Minung in kan tisa hi, hi kan nunnak, kan body pi hi, Thlarau Thianghlim a simi pi hi, kan thlarau khal siseh, kan tisa sawnpi hi minung in zoh ah bal le hnok tuk ih um ding hi kan duh lo. Duh lo lawng a si lo. Mi bal tuk pawl mi an ṭhangso ti hi kan thei dah lo. Mi ṭop tuk innsang an ṭhangso, zohṭhim an tlak ti vek hi um keel lo. Tisa khalah maw? Hnipuan hruh faite ti fekfi, ti fekfi ummi nupa kha mi in zohṭhimmi a si. Cucu ṭhangso theimi a si. Cuvek thotho in tuihsun khalah kan rel duh sawnmi cu Pathian Thlarau Thianghlim ih biakinn nan si in ti kanmah hi a si tikah, cuih Thlarau Thianghlim a ṭhangso thei lonak cu ziang ruangah a si pei ti hi ṭhate ruat a cu. 2026 kum thar kan thleng zo, feh rero dingmi kan si. Cuih ruangah ziang a si ti a si le kan thlir ding. A pakhatnak ah ziangtin a rung ding ti a si le cu kawhhran ṭhansotir dan ding. Ke, Theithiam lo. Hi Thlarau Thianghlim hi ziangtin ha ti sehla, ziangtin ha ṭhangso ding, hi minung hi ziangtin ha cawmdawl thehla, a cak thei ding, a feh thei ding ti ruahnak nei lo mi in kawhhran hi a ṭhangso thei lo. Na zum lo a si le, pastor pa ih thusim cu ka zum lo a si na ti le, nangmah tein um awla ruahnak nei lo in, zianghman tumtah nei lo vekin tla um bang awla, na ṭhangso le na nitin nun kha na thei mai ding. Na taksa a ṭhangso seh, mawi seh ti na duh le, a bikin nu pawl ziangtin ha kan um? Pakhat te tal in sawn hnik uh. Mah hai na pa cu nu bu si lo. Hi na taksa ruang hmanah hi mawiter na duh le ziangtin ha kan um kan thei lo maw? Kan sam khal a phunphun in kan tuah si lo saw, mawi seh kan ti. A dik maw, Zabet nu? Mawi duh hlah sehla sam te kan tuah kem? Tuah hlah, mawi kan duh si lo maw? Ṭhanso kan duh. Mi khal an ti ve, uhu, kei khal ka ti ve ṭul. A ti tinak si lo hau ko maw? Ol zawng in ka run ti. Kha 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 si. Sam phiawng, phiawng ka ti ka kir tari. A phiawng kha cu a phei si ko. Ding zerzi khal kan duh. Ding zerzi tein khal tuah kan duh. Ka thei lem lo i nunau thuhla lam siang le siang pawl kha maw? Wan na thei sawn nangmah in. Cucu kan tuahnak kha ziang ruangah a si pei? Ṭum suk seh ti maw, ṭhangso seh, mawi seh, lar seh, mi khal in mawi in ti seh ti ha kan duh. Mawi kan duh ho khaw, mawi kan duh. Na taksa ruahnak ṭha na nei i thil na van tuah i mipa kan si le necktie le bawngbi ṭha te deuh suit pawl kan van si cun confident kan nei tuk cu. Si lem lo in tu sun ah bawngbi khat lam tan khat lam sau in rung ti ko, zianghman ruahnak rinawknak ka la nei lo ding. Kha tampi mi a mawng ti uh law. Cu thotho in Thlarau Thianghlim biakinn khal kha ziang ha duh, ziang min a cak thei ding, ziangtin ha dawm ka pek ding i, ziangtin ha Bawipa ih Thlarau Thianghlim in timi hi kan thlarau nunnak khal seh, tisa khal ah siseh, kan cak thei ding le kan mawi thei ding ahcun nangmah le keimah ih ruahnak ṭha pek thiam kan ṭul. Nannih cu Pathian Thlarau Thianghlim biakinn nan si in ti top mai si. Cucu kan balter ding maw? A pahnihnak ah meeting lai ding thawn ti aw. Chairman nu nih le siapa meeting ding hi agenda tampi kan nei in ti, tampi kan sim lo ding. Rei awm tuk hi. Khe kan pai pai uh. Cun a pahnihnak ah ziang si ti le rang deuh in ka van feh ding. Biaknak lenglam kha kan theithiam maw? Lenglam thil, biaknak lenglam, lenglam thilri kan uar tuk a si le, hi biaknak hi ziang tik hmanah a ṭhangso dah lo ding. Kei ka duh dan cu ziang pawl a si pei, ka lo ruah ding. Kanmah sawntu hi mi zohṭhim ding mi run sisehla ṭhangso tuk kan si. Mi thu cawng i cawngkorh kan ti ṭheu kha kum le li an van liam i mi kan cawn ringring a si le ziang tik hmanah kan ṭhangso thei lo. Mi cawnmi, mi zohṭhim tlak i ummi kha ṭhangso a si. A cu lo i kan unau pawl Hakha pawl biaknak cu khati vek si an hmang. Siapa, ti vek hrawng maw? In ti ka ti lo i maw? Tehkhinnak ho khaw. Annih cu cuti vek, cuti vek an mino tla an um ti vek. A ṭha lo si lo, a ṭha tuk. Nangmah in mi na dawt i na fehpi tum a si le, nangmah sawn kha rem awla, ṭhangso awla, mi nan lo dawi, mi nan lo cawng ding mi si. Cucu Pathian duh zawng si, ṭhangso mi si. Kha, kan tan hrih lala ding. A pathumnak ah, mi tu ta thawn bang a zik thotho. Tumtahmi timi kha kawhhran in cu a neih ṭul. Tu khal kannih khal kha kawhhran ran thok ding a si. Planning, planning. Em te pa dan tak ten ti. Ka uar thei tak i a ni cun. A cu mi la planning ta rak suai cia awla, cutin ron ti cia awla. Kum kha sung planning ta ron ti awla, ti te khi. A uar si te amah thawn tla an min tuk ka ti ṭheu. Kha kha a ṭul tuk mi si. Planning timi plan ruahnak, future hrang i a rat dingmi ralrinnak, defend-nak kan nei lo a si le, a tik le cu caan ah kanmah kan buai. A ṭhangso dingmi kan timi a ṭhangso thei nawn lo. Ziang ruangah ralrin hna a thiam si lo, ti uh law. Ziangtin so a cak thei ding kawhhran cu? Pathian Thlarau biakinn cu ziangtin so a cak thei ding? Timlamnak a nei a si lo. Timlamnak nei a cia pawl cu an ring aw, anmah tein ral do ding khalah siseh, mikhual neih ding khalah siseh, khuitawk hmun le ram khual tlawn ding khalah siseh, timlamnak kan neih cia a si le khui hmun khuitawk kan feh khalah diriam thin a nuam si. Mi a buaipi lo kha pawl in. Asinain falafel lo panga vek ih Pathian cu Jehovah Jireh a si pam ti tlacop ding phun ih kan rin a si le cu kan ṭhangso dah lo ding. Khakha mino khal siseh, kan zaten kan thei zet hi a ṭul. A palinak ah ziang a si ti a si le kha, kawhhran sunglam a thianghlim lo, a fai lo, a borhhlawh. Bible cun Efesa bung 5, sorry, bung 4 cang 30 lamah a si ta maw? Thlarau Thianghlim kha riahsiater hlah uh ti lampang run hoi in Ca Thianghlim in in sim ṭheu. Cuih ruangah nannih cu Pathian Thlarau Thianghlim ih biakinn nan si, in ti hi ziang ruangah ha hi a biakinn pi a ṭhangso thei lo, amah keel ringring ṭumsuk lam sawn a pan si lo sawm timi kha kan zoh ding. Kha, tuanah hni le puan ti kan van rel. A va ṭha ve, ziang a si lala, Thlarau Thianghlim, thianghlim hi a duh. Amah khal thianghlim zet ih biak duh pa a si. Cuih ruangah hi kan nunnak, kan minung taksa hmanah thianghlim lonak a um a si le mi lakih ṭong ding zat khal kan ṭong ngam lo. A dik maw kha kha teh? Tio vek ṭha nu. Kan ka iang maw si kan von hmawm ih, kan kiangkap hmawm var ferfin kanmah lawng sen tlum sem hemhem ih kan von um rim thawn kan von feh cu kan ṭong ngam lem maw? Sizung ah teh, doctor pawl hmai ah teh kan ṭong ngam maw? Kan um ngam maw? Kan thil ei thawn, kan thil hmawm pawl thawn. Indiana tla cu maw, nasa tukin doctor pawl nih rak ṭhuat cih mai. Khaini hmawm le ziangvok pawl tla cu hi vek ruangah so cancer Laimi tampi nan nei ti pawl nan sawh hau mai. Kha von rel ding. Na taksa pum na duhdawt lo, na borhhlawhtir, ziangtin so a ṭhangso thei ding? Kawhhran ṭhansonak ding kan duh a si le kanmah parah tampi thil a mu ṭi. Hmurka balpi thawn leilung tlun ih doctor maimai, leilung ih tuah vive maimai hman kan hmaisong a si ahcun ziangtin kim tuahtu le hmuthluhtu Pathian cu ziangtin so kan hmaisong lo ngam ṭheu, zumtu u le nau pawl, hi zawnte khalah ralrin a ṭul zet. Na ralrin dah lo a si le kawhhran timi ziangtik hmanah a ṭhangso dah lo ding. A borhhlawhmi kawhhran ziangtik hmanah a ṭhangso thei lo. Kha kan dung December ah khal man lai kan rel kha Thuphuan bung 2 sunglam ta khal. Kawhhran pasarih thu hi nasa zetin kan rel leh ding ih, hi mi sungah tampi mi a tham. Cuih ruangah tuihsun ah Thlarau Thianghlim mi biakinn nan si nan thei lo maw si ahcun, kei hi, kei hi ti rori kan thei awk ringring ṭul. Thianfainak timi hi a borhhlawhmi hi Pa Pathian a duh lo. Cuih ruangah kanmah rori zohṭhim tlak le cawn tlak rori in kan umnak a si. Kha kan run hrehpi pei hi tawkah. Cun a pangannak ah ziang a si ti le cu, kawhhran sungah thlacam kha maw thupi zet hi zawn ah khal. Kawhhran sungah thlacam dah lo, khi thlacam ti nei lem lomi upa ṭuan, upa hril. Hi vek pawl nunnak neitu pawl hnen ih kawhhran ah kawhhran a cak thei lo. Thlarau lamah ṭhangso thei dah lo. Pathian cu na lenglam a lo zoh lo bik kan ti ṭheu kha, sunglam zohtu Pathian kan ti ṭheu. Hlanlai ah kan ti ding, pakhat pa cu hmin ka sal lo ding. Zuk le hmawm tete von tuah phah tikah Bawipa cu lenglam a zoh lo pi, sunglam si a zoh, kan thinlung si a zoh, a von ti ṭheu ih, khatik ṭansan te kan von nei ve ṭheu cu upa pawl le ziangvek pawl nih khi ti. Lamlam ah luk sungah iang a ti, nan thinlung si um lomi lengah suak dah lo ti cu maw? Sunglam hi a thupi tuk, sunglam hi a thupi tuk. Sunglam in duhhiarnak in pektu khal sunglam duhhiarnak thotho a si. A thupi tuk. Curuangah hitawkah kawhhran upa nubu khal siseh, mino khal siseh, pabu khal siseh, thlacam nun nei dah lomi, thlacam ziang siar lem lomi kawhhran ziangtik hman a ṭhangso thei dah lo. Thlarau lungawi thei dah lo pi, ziang ruangah so lungawi ding, a tlem dah lo pi, minung sinak hlir le minung duhnak lawnglawng a um hnuhnu cu ziangvek kawhhran khal ṭhangso thei lomi si. Felfai thei dah lo. Ṭhanso na duh a si le tusun in kan zir pei uh. Caan kan nei lai. Caan kan nei lai. Asinain caan saupi um lai, cumi kum ah ka thleng aw leh ding ti thinlung put nei hlah uh si. Tu rori, tu rori a ṭhin in tuah thok ding kan si. Cuih ruangah upa ka ṭuan ti hnuhnu cu sup awk ding le tam tuk kan nei. Timote sung kha siar uh. Mi meimei kan si lo, hruaitu pawl timi hi kan fiang kei uh. Kha kan feh hrih lala ding hitawkah a paruknak ah ziang a si ti a si le, kawhhran sungah kha hinah khal hi maw, piangthar tisami kha Pathian thu thei ve, rundamnak co ngaingai lo, thli thlami thei ve, hi vek minung pawl hi kawhhran upa khal an ṭuan duh zet cu. Neinak ruangah maw, pe thei ruangah maw, mithmai ruangah maw, ti vekin kawhhran ah an ṭuan duh zet ṭheu. Asinain kawhhran an ṭhansoter thei dah lo. Ziang ruangah? A rianmi, a biakmi Pathian ih duh lomi a si. Daithlang tuk le ziang lo men ih Pathian biak amai hnaṭuan cu a duh lo kha dan peksalnak sungah. Cuih ruangah hitawkah kawhhran upa piangthar lo tisami tam tuknak ah hin kawhhran a ṭhangso thei lo ti khal kha fiang zet ih kan thei a ṭul. A netnak ah ziang a si hrih ti a si le, relbawmtu, theihpitu, thuruahtu nei lem lo. Cun binak ah ziang a si ti a si le cu, Pathian thangṭhat, khawmzang zel ti vek maw, ziang vek tinkim ih suah tum dah lo, teimak tum dah lo ti vek umnak ah kawhhran a sak thei lo. Kei cu ṭha tukin, fiang tukin ka lo sim mai. Kawhhran nubu, pabu na tlin a si le na khawm dah lo khal le teima deuh aw. Nangmah ruang mi tampi an buai. Nangmah nu, nangmah pa ruang kawhhran cak lo. Fiang aw hihi. Tusun ah fiang tukin ka lo sim mai, thlathoknak ah. Mi an ṭuan ruangah ṭuan duh ve men, to tu ti hlah, um tu ti hlah. Na tling lo a si le, aw, ka tling lo si kei, ti mai aw, amen thotho a si. Tuisun ah kan fiang a ṭul. Khawm lam ah le teima lo. Activity tuah khal le teima thei lo, lang dah lo. Meeting khal le tel dah lo. Nan kawhhran chairman zo si khawm lo. Secretary zo si khawm lo. Treasurer zo si khawm lo. Pastor hman mangbang, khuallian pawl tian mangbang tirtu nangmah nu, nangmah pa na si tuisun ah. Rem uh si hi vek feh dan khal kha. Ziangtlukin na fimnak kha a sang khal le respect upat hlawh na duh a si le, na hawi zawn aw. Na hawipi pawl fehnak ah feh tum aw. Mi thlen hlan tal khal ah thlen tum ve thlang hnik awla. Upa le hruaitu kan si hnuhnu cu mi zohṭhim tlak ih um ding kan si, teimak ding kan si. Mi an khawm lo khal le nangmah le keimah khawmtu ding kan si. Mi an feh lo, an thlen lo khal le thlengtu ding ka si ti. Mi hnak ih hruai, mi hnak ih hruaitu sawn daithlang ringring. Ziangtik hmanah innsungsang khal an ṭhangso dah lo. Pathian thu cu rel hlah uh sing, a hla sinsin. Ziang ruangah Baibal siar nun an nei si lo. Baibal an thei nain an thlun lo. Fim a tir maimai Pathian a duh lo. Matthai bung 7 cang 21 siar aw. Theihnak men in bawi vancung uknak na thleng lo ding. Kan cu tuk, kan cu tuk hihi. Na ruangah kawhhran a cak lo a si le, aw, keimah ruangah a si ti thei mai aw. Na ruangah kawhhran a cak khal a si le, khe va ṭha ve, ka zuam sinsin ding ti kha zuam mai aw. Cucun kawhhran hi a cak ding a si. Ling le long malte thuhla thei ve. Ling mi relpi taktak ding in hlo. Ti zuam zo ih mi hersan men, ti zuam zo ih um pohpoh ih um men, ziangtik hmanah an ṭhangso dah lo ding. Thuron tla nei lem lo, mai zawzaw ih feh zur zo men, ziangtik hmanah kha vek kawhhran khal a ṭhangso thei lo. Mifim cun mi khua a ruat ṭheu, mi thu a ruah ṭheu. Cucun fimnak tampi a rung kai vivo. Mi a hruai thei vivo. Mi aa ruahnak nei lo cun mi thuruah tla an nei lo. Anmai um hmun ih an dinmi kha hmaan tuk le fel tuk ah an rak ruat aw. Ziang tlukin hnuai ah ka tla zo ti hi an thei aw ṭheu lo. Khavek hruaitu kan si pang ahcun kan thinlung kan sir a ṭul. Pa lamah kan hoi a ṭul. Ziangtinkim thei thlutu le hmu thlutu le tithiamtu hi Thlarau Thianghlim pakhat lawng a si. Amah rinsan tuan ah Baibal kha kan fanute run siar kha. Ziang si a siar, Saam 118 fate 8nak maw? Milai minung rinsan hnakin Pathian rinsan a ṭha run ti bai kha. A thupi tuk Baibal verse run siar ve kha. Sunglawi tuk, duhdawtmi u le nau pawl. A hmin menmen in rongbawl hlah uhsi. A hmin menmen in upa ṭuan hlah uhsi. A hmin menmen in hruaitu ṭuan hlah uhsi. A tak ram in lettuih practical rori fehpi ding kan si. Cucun kawhhran a ṭhangso lo ding annih cu an fate tuk in ti hmanah a sunglam kan cak thotho ding. Thuphuan sung kan a hmuh si. Samarna kawhhran kan rel ṭheu kha. Mi malte an si. Minung ih hmuhsuammi an si. An mal tuk, an cak lo an ti. Vanlam pa sawn in na cak, na lian ti kha si mai ho ko. According to the Bible. Bible kha siar uhsi upa pawl. Kei pulpit in ka lo ti rero si. Bible siar dah lo si, sermon le kan ngam zet ṭheu. At lam ih mi ralṭha pawl. A siar ringring tawk kan van ti aw ve, pastor hman in sermon ding hi kan ṭih ve thlohthloh ho ko. Thiang Thlarau umpinak tel lo in kekar ding hi ṭihnung tuk. A thuk ah lut deuhdeuh awla na tla deuhdeuh ding, Johan a ti kha. Minung sinak maifelnak ṭum suk vivo seh, Thlarau Thianghlim ṭang lian seh a ti si. Kannih cun Thlarau Thianghlim sawn kha hla sehla mah kha tum sehla ti kan duh cu mi tampi in. Cuih ruangah Bible siar lo ding hi thazaang pek ding ka lo nei lo. Thufim bung 1 cang 7 khal fiar la fim lul lo mai ding. Bung 3, ka fim pam ti ruat awla Bawipa cu ṭih awla sualnak tansan aw ti kha. Ziang fimnak ha ti ṭheu nan ruat ṭheu. Leilung tlun ih knowledge na zirmi pawl kha si bik lo ho kho. Cuih ruangah tu sun ah hi tlukin Pathian thu hi mah tawkin kan fah aw ve si kho. Na nunpi le nunpi lo cu pastor in ṭong lo tein record a nei thluh. Zoha, zoha ti hi ka lo nei thluh. Na hrangah thlacam a si ringring ṭheu. Na sual nangmah te na sir lo nain a lo dawrsaktu a um. Na thleng awknak ding ni le thla hi Bawipa khan in lo zoh. Kha kha ho kho. Luhlul le thintum le lungruh kan si le kha kha tla kha kan titir kai uh. Kan thleng danglam thlang kai uh. Ziang ruangah na thleng awk le ka thleng awk a si le kawhhran kha a cak thei. A hlun na ringring a si le a ṭhing lawnglawng ei kha nuam lo. A thar ei khal a nuam thlang ho kho. Duhdawtmi u le nau pawl. Cuih ruangah kawhhran timi, church timi hi caktir na duh a si le nangmah minung pumpak fimnak in caktir tum hlah. Salo baw, George Washington in ziang a ti. Tamada a ṭuan thok dingah a fimnak, ka fimnak ka hruai lo ding, ziang a ti. Bible in ka hruai ding a ti mai a va ṭha ve. Lei USA pi uktu rori nih hman Bible ho kho an rinsan. Na hnak le ka hnak in ziang tluk so mifim an si ding. Kei ka hruai lo ding, Bible in na hruai ding a ti. Cuih ruangah Bible khalah kha In God We Trust a run bun mai kha. Pathian rinsantu khuitawk hmun le ram ah an mualpho dah lo. Cuih ruangah tuihsun ih kan thutlangpi vekin ziang ruangah kawhhran a ṭhangso thei lo. A sung ih ummi pawl kan thupi, a leng pawl hi an thupi mi a si lo. A sung ih sungṭuan pawl le ummi pawl hi tampi kan thleng awk ṭulnak khal tampi a um ding. Kan ti ṭhami khalah ṭha sinsin ding hi Bawipa ih duhmi a si. Cuvekin lungrual zet le thlak niam awknak ih kan feh a si le a thawk ah cu a har na ti ding na minung sinak in. Na ke a duhtu 100, na vorh a duhtu 100 an um hnen. An lo rel ding cu na pah thei rero ṭul. Cumi na pah ngah ve tein sunlawinak lukhuh na co ding si mai. Cucu Bawipa ih duhmi si. Harsatnak tuar ta loin nom a theih lo ti kha kan fiang thluh kha. Cuih ruangah thu pali nga ruk ih kan forh awkmi tuihsun ah ziang vekin a feh ding ih tuihsun ih pastor pa ih thuthang ṭha in simmi hi khami zawn ah teh ka tel maw? Cumi zawn ah teh thazaang lak ding ka si maw? Ti hi fiang zetin kan ruat pei uh timi te kha tuihsun ih a thuthang ṭha kan sim aw thei tawk sisehla kan simmi Pa Pathian in kan zate nunnak ah a thar in thluasuahnak in pek hram seh. Amen.